Salaam, salaam, salaam. N na gay, ali ko ɲaadii, bii muŋ ne be keeriŋ nuŋ bii? UDP le ti, ite ɲanta i laa la le, ka a je ko Adama Barrow lafita meŋ na, wo National Development Plan to, wo ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ɲanta ke la ntelu UDP nkoolu bee la faŋo. Dabo, saayiŋ niŋ miŋ balanta, balanta, ko ate niŋ wo jenda maŋ taa duŋ? Niŋ meŋ ko a be kele wo kele la, i la National Development Plan, a be ke la obstacle ti. Ok, saayiŋ, laayidoo taa, laayidoo taa baŋ? M be ɲiŋ laayidoo taa la President Adama Barrow ye. Aha. UDP bee too la, ka a fo ko National Development Plan, we are with you every inch of it. Kaatu ko, ntelu te a je la, i ye meŋ hame Gambia bankoo ye. Nte noo bee loŋ moo miŋ ka diyaamu a ka bibi. Loo, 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 m bi taa VAR le, VAR ŋa a jiibee. Loo. Full circle back to Stade Saputo, Montreal and Toronto. There were a lot of calls to look at in this game. Wallahi, ite niŋ Adama bee, atelu bee be funti la ɲiŋ masakundaa kono le, ali bee be ke la doobaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa tapaleyaa bula de. Ok, saayiŋ Dabo, muŋ ne ɲiŋ diyaamoo bee samba naŋ? Kaatu ite ye laayidoo taa le nuŋ kooma, saayiŋ muŋ ne ɲiŋ diyaamoo bee samba naŋ? Kaatu niŋ moolu ye a laa bii i be siinoo la, haa, wo de wo mu kuma salteriŋ baa le ti, wo ye n dimiŋ ne, aduŋ n te a nukuŋ noo la. God don catch monkey. Moolu le, ali naa naŋ ko, Dabo ko bii moo be siinoo la, ate ko damma ne wayili tenteŋ ko. Hani Dabo Bantee, ŋa a miira miŋ be jee, i maŋ wo fo moolu ye foloo de. Dabo, saayiŋ kumoo ɲiŋ, a fota muntoolu to, aniŋ a keta jumaalu le ɲaa la? N lafita ka wo le loŋ saayiŋ. Ɲiŋ kumoo fota président ɲaa la jee to. I bee ka je le, fo i ka i siŋolu wulindi. Ministaalu, i be je le, i ka i siŋolu wulindi. Non, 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 ali maŋ ɲaŋ na a je la. I niŋ i la ministaalu maŋ ɲaŋ na sii la wo ɲaama ka a je le. Ali maŋ ɲaŋ na a je la. Wo maŋ beteyaa, moo buka sii ka keebaa je le. Dabo, fo i ko ɲaadii? Alifaa ɲanta moo la wo ɲaa le. Ba, UDP nkoolu lafita ka ali seewandi ɲiŋ na. UDP nkoolu, ali i lamoyi, ali i lamoyi, ali la keebaa la ba, ali i lamoyi. 2021, UDP la mansakundaa be soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Dabo Ba, Président Barrow be laariŋ a faŋo la baake le de. Président Adama Barrow, niŋ a ye a loŋ ka a fo ko ate a be gaɲe noo la le, walla ŋa a fo a ye ko a ye resign saayiŋ saayiŋ, a la cabinet ye a bee resign, ŋa taa election la, n si a buutee jaŋ to, ŋa a buutee, ŋa a buutee. Ok, saayiŋ ali loo saayiŋ, saayiŋ ŋa Adama Barrow lamoyi saayiŋ, ate ye dandalaa labaŋo dii, ŋa kuwolu soroŋ. Ntolu naata i kaŋ, moo meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoo, nte loŋ Gambiyankoo bee la président. I mu UDP ba, i mu APRC ba, i mu GDC ba, m mu a bee la président le ti. Muŋ ne ye a ke niŋ i ye problème soto i ka taa police station? Police station be nte le koto. Muŋ ne ye a ke i ka taa jee? So moo bee mu nte la dimbaayaa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I sonta n ma wo, i maŋ soŋ, moo bee mu nte la dimbaayaa le ti. A bee.